Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru mơ săp ơi khua păn kơ. Mơ̆ng anai kơmơi kơ lŏm pơpăng mĕt wa, ană tring plơi pla khăp ing mĭt anai mơi mơdah hăng tơlơi yet lê. Ruă ruê kơ tơlơi hơdip leh lăn kơ ană ƀôn sang mơ̆ng ña Dega ta. Ră anai kơ mĕt wa, kơ ană plơi ană tring ta ƀu pĭt tơlơi hơdip ƀu thâo lăn rŏk anai đơi ôh. Pơmĭn čang hmang kiăng kơ tơlơi rơngai. Leh dơ̆ng yua kơ tơlơi leh lăn ƀơi lăn anai mĕt wa. Lăn ala kyâo pơtâo čư̆ čan ƀu hmâo anŏ dŏ tah. Pă ih nao, pă ih dŏ, ih ngă lăn, ih kiăng rŏk nao rai, kiăng hiam. Ñu nao ƀôr hĭ gơ̆, ñu ƀu brơi ih ngă tơlơi hiam ôh. Ih mdrŏng đơi, ñu dưm tơlơi soh ih. Ñu dưm tơlơi soh ih kơ̆t ñu lĕ, ñu lĕ ih lĕ sa čô mơnuih pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna kơ ñu pô. Yua anŭn mĕt wa, kơ riêng kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Jring, Jrai, Đê, Bahnar, ră anai ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn rĭm kơ hiăp, rĭm mơi mơdah, mơi brơi ih ƀuh rup, lĕ lăng krăn video. Kơ brơi ih ƀuh thâo klă. Hiư̆m pă tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp. Ta hơdip ră anai hơget ta jing. Yua anŭn tơlơi anai lĕ wơ̆t kâo, wơ̆t ih, ană tring ah, ta tui kơsem, ta pơmĭn, tơña kơ lĕ kơ ta pô. Ta hơdip hiư̆m pă. Ta hơdip brơi kơ ană biă ta hă, ƀôdah ta hơdip brơi kơ arăng. Hơdip brơi kơ ană čô ta hă, ƀôdah hơdip yua kơ mơnuih mơkŏn. Yua anŭn tơlơi anai mơi rơngot abih bang mơi ƀuh kơ tơlơi ană ƀôn sang ta lĕ ƀu hmâo pơñen ôh kơ tơlơi anai. Hơdip hăng Yuan hơdip pô dih tŭ, pô dih tŭ mơak yơh. Samơ̆ tơlơi mơak hiư̆m pă. Anŭn ta mĕt wa. Yua mơnuih ta lĕ hmâo phung, hmâo kơnung, hmâo djuai, hmâo tơlơi phiăn, hmâo lŏn ala, hmâo sang anŏ. Ană mơnuih ta. Anai ñu wơ̆t kâo ta ih abih bang ta ƀu čang ôh, anai ñu ană biă ta kiăng tơnap. Ta kăn kiăng lĕ ta čô ta ngă hlŭn arăng anai yơh. Yua anŭn ră anai đa đuaĭ pơ ia, đuaĭ pơ čư̆, đa đuaĭ čar dih, đa đuaĭ čar anai. Kiăng đuaĭ, kiăng pơkra kơ bruă hăng tơlơi lŏn čar kơ kal kơ ta pô. Yua anŭn mơi brơi ih lăng rup anai ƀuh laih, mơi brơi ih lăng rup. Tơdang Yuan ñu mơ̆. Yua kai hma. Ƀuh lăn anai juăt anai rai hiam klă laih hiư̆m pă. Kơnuk kơna nao ƀôr kơ ƀu brơi lăn hiam klă kơ ôh. Lŏn kơnuk kơna mơ̆. Yua anŭn pô hma pô sang ƀu thâo anai hiăp ôh jing. Yuan iâu dah hiăp lĕ hil mă nač čăm piêng tăp năng iâu pơsă yơh. Yuan iâu lĕ pơhiăp Yuan iâu thăp kâo ƀĕ hŏng. Yua anŭn yơh đĕ, mơi brơi ih ƀuh video anai. Đường đấy là đường cũ này, làm này. Và bây giờ anh em ở đây, cái gia đình đấy là họ rất là khó khăn. Họ không biết nói đâu. Đó, cho nên là người ta là họ mốc đường này. Đó, con đường đang đi ngon lành chưa? Đó. Con đường đang đó. Mình xưa nay mình cũng đi cày đấy mà. Đường đi ngang lành xong. Ƀuh mĕt wa, tơlơi anai anai, Yuan ñu ƀuh ăt kăn khŏm ak lĕ mơ̆, tơ ñu ngă. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Ta ƀu thâo hiăp ôh ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip ta hiư̆m pă ta či jing. Đa lu kơ mĕt wa ană mơnuih plơi pla. Tơdah ngă bruă asâo Yuan anŭn lĕ mơak mă hơdip. Yua anŭn tơlơi mơak hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh mơ̆ kơ tơlơi anai. Yuan ñu pô yơh. Ƀuh kăn mơak lĕ mơ̆. Yuan yơh đĕ, anŭn mơi brơi ih lăng video đĕ. Họ mốc mất cho đi nữa. Đó. Họ mốc mất cho đi luôn. Anh em thấy có đúng không? Mà đất bên này là đất của người ta xưa nay rồi. Cái điều họ cũng lớn rồi. Đó, cái điều lớn này. Mà xe mình đi tới đây là không có điều liền, đâu được đi đâu. Đó, đường cũ này. Mà bây giờ người ta mốc là mất con đường luôn. Anh em thấy không? Cái này mà ai chịu được không? Mình thấy bất bình quá. Bây giờ mình đi, mình mà đi vào đất của người ta là người ta không cho đi rồi này. Đấy. Mình đi ngang qua là mình phải chạy cho người ta một miếng luôn. Đấy. Đó, xe mình đi qua là không đi được, vào mương. Mà họ đâu cho đường đâu, đó, đường nguyên sinh này. Đấy, đó. Tới đây là người ta mốc giữa đường. Cái này người ta nó thấp bé quá, không biết nói là người ta cứ chừng đâu này chừng đâu nọ không à. Anh em thấy có đúng không? Đi được. À, đây. Chủ đất đây. Chủ đất tội nghiệp chưa? Đấy. Thôi nha, chào cả nhà nha. Anŭn anai abih bang met wa ană tring plơi pla, tơ ih ƀuh laih tơlơi video kơ mơi mơdah anai lĕ hiư̆m pă ih ƀuh. Tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta, ră anai hiư̆m ƀơi, mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă. Yua anŭn met wa ah, kơ tơlơi anai mơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ abih bang tơlơi hơdip. Tơdah ta ƀu hiăp, tơdah ta ƀu ngă ôh, hơget ta kiăng hơdip. Ta ră anai kơ abih bang met wa ană tring ah, Yuan iâu anŭn gần đất xa trời laih. Yua hơget lĕ, tơlơi pơhiăp Yuan gần đất xa trời lĕ. Ta thŭn tha ƀrư̆ kơ tha, ƀrư̆ kơ tha yơh. Ta tơgơ̆n nanao nanao kơ arăng, kiăng arăng pơkra pơkra tơlơi yơh. Tơgơ̆n nanao nanao kơ arăng, kiăng arăng djru pơkra tơlơi mơ̆n. Yua hơget lĕ, ta lĕ wơ̆t kơ tơlơi dleh lĕ, tơlơi dleh lĕ. Arăng ƀu thâo djru kơ ta ôh, tơdah ta ƀu ur, tơdah ta ƀu ngă, tơdah ta ƀu hiăp. Tơ ih ƀuh laih video anai, Yuan ñu pô anŭn. Ƀu djơ̆ Jrai ôh. Jrai ta khĭn mơ̆ pơhiăp anai. Ƀu hmâo khĭn ôh. Anŭn ta ƀuh laih. Jrai ta anŭn kơnơ̆ng hiăp hă anih thâo. Lĕ hiăp tah đĭ anai dih anŭn ƀiă mơnuih đôč. Lăm sa pô čô anŭn añ hơtuh čô thơ. Khĭn hiăp đĭ tơlơi Yuan ngă, ta kơnuk kơna mă bruă ƀu djơ̆ ôh. Yua anŭn lăm anai mơi mơdah hăng tơlơi yet lĕ mơnam anai abih bang brơi ih ƀuh klă. Ih ƀuh video anai hiư̆m pă ih pơmĭn. Ih ƀuh rup Yuan, tơlơi pơhiăp Yuan hiư̆m pă ih hơdơr mơ̆. Kơ tơlơi anai hiư̆m pă kơ ta sơrai dêh mơ̆ng anăp tơlơi hơdip kơ ta pô. Yua anŭn abih bang ră anai, ayŏng adơi met wa khua mơduôn đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai. Kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ƀu djơ̆ kiăng hmâo tơlơi pơdrŏng ôh met wa. Kiăng sa boh tơlơi rơngai đôč. Lŏn ta pô, hma ta pô, kiă kriê pô, khă tah tơnap, khă tah rin ƀun. Kiăng lŏn ala ta pô mơ̆n. Ta ƀu kiăng arăng git gai ta pô. Yua anŭn arăng git gai ta pô ih ƀuh laih met wa. Mơ̆ng arăng git gai ta pô anai hiư̆m pă, thâo mơak mơ̆, thâo klă mơ̆, ƀu hmâo hiam, ƀu hmâo klă ôh. Tui hlơi ñu kiăng ngă. Ih mơdrŏng, ñu mưč kơ ih mơ̆n. Ih ngă hma prŏng, ñu ngă kơ ih mơneč mơ̆n. Ƀôr hĭ lăn. Ih ƀuh yơh. Ƀu brơi ană ƀôn sang rŏk anai, hơget ană ƀôn sang rŏk ngă. Ka ƀu lĕ ôh. Lŏn pă ƀôn dih. Ñu mă mơ̆n. Anai ih ngă pơčư̆ laih hma anai hiư̆m pă ñu kiăng đa ƀôr pơčư̆ mơ̆n. Kơ ta kiăng hơdip tŏ. Ta hơdip yua kơ hlơi. Yua anŭn ană tring ah. Kơ mơi anai mơi ƀuh lu pơmă yơh kơ tơlơi dleh lăn. Pap ñai kơ ană tring ƀôn sang ta. Đa hmâo tơlơi pơmĭn sơngă ƀu thâo. Đa thâo ih ngă ƀu hmâo gŏp. Thâo ih pơhiăp ƀu hmâo pô djru. Yua anŭn yơh dleh kơ ta pô. Anŭn met wa ah, abih bang tơlơi hơdip ta hiư̆m pă lĕ. Tơ ih, wơ̆t kơ mơi, brơi ta sa pran sa jua. Tui ta pơhiăp hăng ƀôn gŭm, laih djru mă bruă, tlaih kơ ană čư̆ čan ta, ră anai ta kiăng hlŭn kơ arăng. Laih djru kơ ană čar kơmar ta, brơi ñu thâo hluh. Ƀuh klă kơ hơdôm grăp hrơi mông. Đa lĕ lui wơ̆t tơgơ̆n arăng, đa lĕ lui bruă arăng lah, tơgơ̆n arăng hmâo laih arăng djru kơ ta, ta dŏ kret wơ̆t ta, kơ arăng ngă ta. Hmâo ôh met wa. Arăng hmâo djru ta ôh tơdah ta ƀu nao. Arăng hmâo djru ta ôh tơdah ta ƀu ngă. Arăng kăn thâo krăn ta lơi tơdah ta ƀu ôh. Yua anŭn abih bang tŭm klŭm. Ta khŏm ngă sel đôč. Ngă hiư̆m pă. Djru ƀu ta ngă djă thŏng rơbŏk. Kiaŏ čăm, kiaŏ ƀing, kiaŏ ataih hmâo. Kơnơ̆ng tui pơhiăp đĭ lŏn ala ta pô. Tui hơnih. Lŏn čơƀai ñu mă ta rŏng ur ƀơi anŭn. Krao ƀơi anŭn dah. Tui kơ anih kring Dak Lak ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ng anai mơ̆ng anăp tơlơi Yuan anai mơ̆ng tơlơi soh prŏng tăm ih ñu. Arăng trŭn trực tiếp giám sát lŏn ala, anai rŭng răng, anai čăm mơnuih, đăp tăp năng ƀiă truh tơlơi djai. Met wa. Anŭn kơ tơlơi anai mơi ƀuh kơ tơlơi anai lĕ sa tơlơi yôm kơ ta pơpeh ta, ta thâo pơñen. Lŏn ala ta ƀu hmâo tŭ sui ôh. Plơi pla ta ƀu hmâo tŭ tơnap ôh. Tơdah ta thâo pran jua. Anŭn met wa. Laih trong video kơ anai mơi mơdah anai lĕ mơ̆ng anih kring Phú Thiện. Mơčrang brơi kơ anih Čư̆ Rơmih, Čư̆ Kanh, jơlan anai, ih ƀuh laih kơ tơlơi video kơ mơi mơdah anai. Met wa. Anh chưa được không? Mình thấy bất bình quá. Bây giờ mình đi, mình mà đi trong đất của người ta là người ta không cho đi rồi này. Đấy. Mình đi ngang qua là mình phải chạy vòng ta một miếng luôn. Đấy. Đó, xe mình đi qua là không đi được, có mương. Ih ƀuh met wa, kơ tơlơi anai ta lu, kơ tơlơi rơngot hning. Ruă pran jua, kơ Yuan dơ̆ng lĕ thâo pơhiăp kơ ta, hiư̆m pă ta. Pơ ƀing ngă cán bộ xã, cán bộ huyện, cán bộ tỉnh, thôn trưởng, amăng plơi hiư̆m pă kơ ñu. Ñu khĭn mơ̆ hiăp tơ anai, ñu thâo mơ̆ yit lĕ tơ anai, ñu ƀu thâo ôh. Yua hơget ñu ƀu thâo lĕ? Ñu ƀu khĭn hiăp ôh huĭ rơluč kơ prăk. Ñu ƀu khĭn lĕ ôh huĭ rao lui bruă. Ñu ƀu khĭn ur ôh, thưr ană plơi pla ôh, huĭ arăng pơdjai ñu ñu lĕ. Samơ̆ ñu sa čô mơnuih mă bruă kơ ană ƀôn sang. Hơget ñu mă bruă prăk lĕ, ñu mă bruă prăk hă, mă bruă kơnuk kơna hă, mă bruă ƀôn sang? Ñu lĕ dŏ ƀôn sang, mă bruă ƀôn sang. Anai ƀu thâo lăng ană ƀôn sang ôh. Yua anŭn tơlơi anai rơngot mơ̆. Anŭn mông anai Dega News kiăng čih hăng tơlơi yit lĕ, mơ̆ mơdah brơi ih ƀuh klă laih kơ tơlơi hrăp nik mông. Rĭm hrăp lĕ kơ ană ƀôn sang ta rŭng răng, tơčŏk hia, rơngot hning, ƀu hmâo lŏ bang ôh. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.